doh. Ado pakai lo kurundiangan. Angku. Angku nan imbau. Angku nan imbau, sarapailah ka namo urang kumando tu anak-anak tu tadi. Pulang kurundiangan ka Angku. Baru po, dek karano lah mandatang kurundiangan lek kabake kapalo mudo. Baa dek kapalo mudo, sadang kato lah bajawab, nah rundiang lo bapulangan. Bana lah buah kurundiang inyo. Balepai. Baa ruponyo kok ado sabab karano Allah, sabab karano ulah, kito bakumpua mode ko baliak. Kok ado lai baiak atau pun lai buruak, samo kito maimbauan. Aneh. Satu lai. Itu tu. Aha, itu lo. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Capek ni. Iyo, iyo. Iyo, ringkas bana. Iyo kan padiah bae tu. Kalau diontai lo cicik kano ulah, kano ulah panjang bana. Ujuang ka kumpua ni. Ujuang ka kumpua.